Tere, armas teeline! On hea meel jälle alustada uut mõtisklust. Ja tänase mõtiskluse olen pealkirjastanud Usalda ainult Kristust. Täna on kõneaineks arm ja teod. Maailmas, kus elame, teatakse üle 4000 religiooni. Ma ei kavatse täna siin hakata neid kõiki nimetama, kuid piirdun vaid 5 suurima religiooni nimetamisega. Kõigepealt kindlasti kristlus. See on kõige enam levinud religioon kogu maailmas. Ja muidugi järgmisel kohal on kindlasti islam. Neil kahel on mõlemal üle 1 miljardi järgija. Siis järgneb budism, hinduism ja judaism. See on eelpool nimetatuist väiksem, kuid judaism on mõjustanud maailma ajalugu ning eriti kristlust. Aga ühes on enamik religioone sarnased. Nad väidavad, et taevas on ärateenitav tegude järgi. Mis asja endast kujutab siis päästmine tegude kaudu? See esmalt apelleerib meie patusele loomusele. Me tahame midagi teha. Me oleme rahuldatud sellest, kui et see on meie töö. See apelleerib ka meie uhkusele. Me oleme piisavalt head, et midagi ära teenida. Aga prohvet Jeesaja ütleb selle kohta nii. Kõik meie õigus on kui räpased riided. Kristlus, see on ainus religioon, kus põhilisel kohal on Jumala õigus, mitte eneseõigus. Seega Kristusest saame rääkida kui Jumala õiguse religioonist, mitte eneseõiguse religioonist. Protestantlik reformatsioon põhineb kontseptsioonil, et ainult arm päästab meid usu läbi. Rooma 1. peatükis öeldakse, õiged elavad usust. Ja Hebra 12 ütleb, Kristus on meie usu alustaja ja täidesaatja. Milles aga seisneb oht, kui peaksime toetuma oma tegudele, et õigust saavutada? Paljud kristlased, kes väidavad end olevat armu religiooni pooldajad, manduvad tegude religioonis. Paljud väidavad, et nad saavad õigeks armust usu kaudu. Ometi pühitsust püütakse saavutada tegude kaudu. Kui me ei tunne end vajalikuna, siis töötame selle nimel, et olla vajalikud. Ja teatud mõttes saab näiteks ka hingamispäeva pidamist ja õige toidu söömist muuta tegude religiooniks. Kui me räägime pühitsemisest, siis see on piibellik. Efeesuse 2. peatükk ütleb, sest meie oleme tema, see tähendab Jumala teos, loodud Kristuses Jeesuses headeks tegudeks, mis Jumal on ette valmistanud, et me nendes käiksime. Pühitsemine toimub armu läbi. See on and Jumalalt. See teostub siis, kui keegi alistub Kristusele ja lubab Kristusel oma elu kujundada. Sel nädalal vaatlen Pauluse argumentatsiooni tegudele toetumise vastu. Ümberlõikamine oli omal ajal üks väga tugev argument. Aga ümberlõikamine ei ole päästmiseks vajalik, see, mida teostati Vanatestamendi päevil. Filippi 3. peatükis öeldakse, et ma tunneksin ära tema, ütleb apostel Paulus, ja ta ülestõusmise väe ja tema kannatamise osaduse ning muutuksin tema surma sarnaseks, kui ma kuidagi pääsen ülestõusmisele surnute seast. Kui me räägime päästmisest, siis see on tegemist otsekui 2-poolse mündiga. Pauluselt on üleskutse rõõmustada issandas. See on positiivne meeldetuletus, et meie rõõmu ja pääste põhjus ning tagatis on Jeesuses ja tema õigus, mitte meie teod või ümberlõikamine ei ole siin määravad. Paulus hoiatab päästmise eest usu ja tegude kaudu. Negatiivne meeldetuletus, et pääste ei põhine meie tegudel, vaid sellel, mida Kristus on teinud meie eest.
Philippi 3. peatükis öeldakse peale kõige, mu vennad, rõõmutsege issandas. Üht ja sama kirjutades ei tüüta see mind, aga teid see kinnitab. Siin on Pauluse korratud üleskutse olla rõõmsad. Meeldetuletused hoiavad meid komistamast ja julgusetusest eemal. Kas me siis vajame tegelikult meeldetuletust rõõmustamiseks? Elus tuleb ette katsumusi, tagasilööke ja heidutust. Vahest abielu laguneb, lapsed hülgavad Jumala ja tervis veab alt. Me võime arvata, et me lihtsalt kasvame Kristuses iseenesest. Kuid Paulus ütleb, rõõmustagem, et oleme Kristuses ja tema meis. Rõõmustage, et Jeesus suri, et meile on tagatud pääste ja pühitsus Kristuses. Rõõmutsege, et ta tuleb tagasi. Kelle või mille üle me peaksime siis rõõmustama? Rõõmustage issandas, ütleb apostel Paulus. Kui meie rõõmustame issandas, siis armastamegi evangeeliumi. Philippi 3. peatükk jätkab, pidage silmas koeri, pidage silmas kurje töötegijaid, hoiduge katki lõikamise eest. Ja uuem Eesti piibli tõlge ütleb, vältige ja veel kord vältige. Siin on 3-kordne hoiatus. Seda ei leidu kusagil mujal pühakirjas. Tegelikult ainult üks hoiatus, mis kirjeldab valeõpetajaid 3 erineval viisil. See on piisavalt oluline, et seda 3 korda kirjeldada. Mis ohust on siis jutt? Ohust valeõpetajate ja tegude kaudu pääsemise õpetuse eest. Kui Jeesuse aegsed inimesed rääkisid koertest, siis oli tegemist nende arusaamades kurjade või uskmatute inimestega Iisraelis. Kurjad töötegijad olid valeõpetajad, kellede meelest ei olnud paganatest usklikud vastuvõetavad. Siin oli tegemist tõsise moonutusega. Need, kes kehtestavad füüsilise ümberlõikamise kogudusega liitumise ja päästmise tingimusena. Ümberlõikamise debatt varakristlikus koguduses oli väga tõsine teema. Apostolite raamatu 15. peatükis räägitakse Jeruusalemma kokkutulekust. Juudamaalt tulid juudid, kes õpetasid, et paganad peavad olema ümber lõigatud, et päästetud saada. Sama temaatika leiame Galaatia 2. peatükis. Aga suurem küsimus on see, et teod ei ole päästmiseks vajalikud. Paganatest kristlastele kehtestati teatud eeskirjad. Hoiduge ebajumalatele toodud ohvriandidest ja hoiduge hoorusest. Aga seal ei ole kirjeldatud ümberlõikamist. Ümberlõikamine ei ole üks neist. Rooma raamatu 4. peatükk räägib Abrahamist ja usu läbi õigeks mõistmisest. Ja salmis 3 öeldakse, Abraham uskus Jumalat ja see arvati temale õiguseks. Kas tema usu läbi õigeks mõistmine toimus enne või pärast ümberlõikamist, on küsimus. Piiblit sirvides me leiame, et see toimus enne ümberlõikamist. Seega teod ei ole päästmiseks vajalikud. Philippi 3. peatükk Paulus ütleb, hoiduge neist, kes õpetavad päästmist tegude läbi ja kinnitavad, et ümberlõikamine on päästmiseks hädavajalik. Ta jätkab, sest ümberlõigatud, need oleme meie, kes Jumalat teenime vaimus ja kiitleme Kristusest Jeesusest ega looda liha peale. Paulus ütleb, et me oleme ümberlõigatud. Iga kultuurilise taustaga usklikud, nii juudid kui paganad, kes on vastu võtnud Jumala ja Jeesuse ning kes toetuvad täielikult Kristusele. Galaatia 2. peatükk ütleb, ent nüüd ei ela enam mina, vaid Kristus elab minu sees. Ja mida ma nüüd elan lihas, seda ma elan usus Jumala pojasse, kes mind on armastanud ja on iseenese andnud minu eest. Paulus räägib, et Kristus elab minus, mina enam ei ela.
Kolossuse 1. peatükis ta ütleb, Kristus teie sees, auhiilguse lootus. Ja Efeesuse 3:17 kinnitab, et Kristus usu kaudu elaks teie südametes. Rooma 2. peatükis Paulus kirjutab, ei ole juut ju see, kes seda on välispidi. Ega ole ümberlõikamine see, mis sünnib välispidi lihas, vaid juut on see, kes seda on seespidi ja südame ümberlõikamine on vaimus, mitte kirjatähes. Niisugune saab kiituse mitte inimestelt, vaid Jumalalt. Mäejutlus on tipitud täis seda sama põhimõtet. Seal on jutt seaduse vaimust, seaduse laiast ja sügavast olemusest, mis küünib südameni. Jeesuses rõõmustamine võimaldab meil mitte keskenduda lihale ega tegude kaudu päästmisele. Rooma 12. peatükis me saame lugeda, vaadake üles Jeesusele, usu alustajale ja täidesaatjale, kes häbist hoolimata kannatas risti temale seatud rõõmu asemel ja on nüüd istunud Jumala trooni paremale käele. Niisiis sõnum sellest tekstist on, vaata Jeesusele, mitte iseendale. Kristliku usku tulijad jagavad sageli oma elu mõttes kaheks, enne ja pärast Jeesuse vastuvõtmist. Sama teeb ka Paulus kirjas Filiplastele 3. peatükis. Ometi ütleme, ükskõik, kas õigesti või valesti, mõnikord nende kohta, kes kristlased ei ole, et nad on head inimesed. Vähemasti maailma mõõdupuu kohaselt on paljud seda tõepoolest. Jumala mõõdupuu järgi ei ole aga keegi hea, ka kristlased mitte. Jeesus kinnitas Mattuse 10. peatükis, keegi muu ei ole hea kui ainult Jumal. Paulus kirjutab Filippi 3. peatükis, kui mul võiks olla lootust ka päritolu tõttu. Kui keegi teine arvab, et temal võib olla lootust päritolu tõttu, siis minul veel enam. Ja nüüd ta järjestab siin oma nii-öelda põhilised punktid. Ma olen ümber lõigatud 8. päeval. Olen Iisraeli soost, Benjamini suguharust, Heebrea rahvast sündinud Heebrea mees, seaduse järgi variser, innukuse poolest koguduse tagakiusaja, seadusest tuleneva õiguse poolest laitmatu. Paulus osutab paljudele tõsiasjadele siin oma elus, mille üle ta kunagi oli väga uhke. Paulus vastandab endid uskliks pidavaid juute, kes levitavad valeõpetust ja ümberlõikamata usklikke, kes toetavad oma pääste küsimuses täiesti Kristusele ega usaldab pelgalt inimeste tegusid, vaid nagu näiteks ümberlõikamine. Kuigi Pauluse möödunud elu ja põlvnemine oli tema kaasaegsetele muljet avaldav, olid need päästmise küsimuses ebaolulised. Tegelikult need isegi takistasid saamast päästetud, kuna varjutasid Pauluse eest tõsiasja, et ta vajab pääsemiseks hoopis Kristust. 1. Korintuse 7. peatükis ta ütleb, ümberlõikamine ei ole midagi ja eesnahk ei ole midagi, vaid tähtis on Jumala käskude pidamine. Sellepärast, et käsutegudest ei mõisteta õigeks ühtki liha tema ees, see tähendab Jumala ees, sest käsu kaudu tuleb patu tundmine. Ja Rooma 3. peatükis ta jätkab, sellepärast me arvame, et inimene mõistetakse õigeks usu läbi lahus käsutegudest. Rooma 7. peatükis Paulus kinnitab, et seadus on püha, õiglane ja hea. See paljastab patu ja südames oleva rikke. Mis me siis ütleme? Kas on käsk patt? Mitte sugugi. Ent pattu ma ei oleks tundnud muidu kui käsu kaudu, sest ma ei oleks kurjast himust midagi teadnud, kui käsk ei oleks öelnud, sa ei tohi himustada. Nõnda on siis käsk püha ja käsusõna püha ja õige ja hea.
Mattuse 5. peatükis Jeesus süvendab seaduse mõistmist, näidates, et patt algab südamest, mitte ainult välistest tegudest. Toon 2 näidet siitsamast Mattuse 5. peatükist. Te olete kuulnud, et muistsele põlvele on öeldud, sa ei tohi tappa. Kuid mina ütlen teile, et igaüks, kes oma vennale vihane on, kuulub kohtu alla. Või teine näide samast peatükist. Te olete kuulnud, et on öeldud, sa ei tohi abielu rikkuda. Aga mina ütlen teile, et igaüks, kes naise peale vaatab teda himustades, on juba abielu rikkunud temaga oma südames. Aga nüüd arvavad mõned, et Paulus ja Jeesus on vastuolus. Paulus õpetab, et me ei ole seaduse all ja Jeesus näitab, et oleme ostku seda. Aga kui neid hoolikalt lugeda, on nad täielikus harmoonias. Ja siin on 3 punkti, mis näitavad, kuidas Rooma 7. peatükk ja Mattus 5. peatükk tegelikult täiendavad teineteist, mitte ei ole vastuolus. Kuulake vaid seda. Esiteks, mõlemad kinnitavad, et seadus paljastab patu, aga ei eemalda pattu. Pauluse vaade, seadus toimib peeglina. See ei loo pattu, vaid paljastab selle. Ta ütles ju, ma ei oleks pattu tundnud muidu kui seaduse kaudu. Kuidas Jeesus seda sama teemat käsitleb? Jeesus osutab tõsiasjale, et patt ulatub sügavamale ja kui käitumine. See algab meelest ja südamest. Tema õpetus laiendab seaduse vaimset ulatust, et näidata meie vajadust armu järele. Seega mõlemad näitavad, et seadus paljastab patu tõelise olemuse. Paulus näitab seaduse funktsiooni. Jeesus näitab aga seaduse sügavust. Rooma 3:20 ütleb, seaduse kaudu tuleb patu tundmine. Teiseks, nii Jeesus kui ka Pauluse õpetus seadus on vaimne ja juhivad meie tähelepanu vajadusele pääste järele. Pauluse seisukoht, seadus on vaimne, aga mina olen lihalik. Jeesus ütles, olge siis täiuslikud, nagu teie isa taevas on täiuslik. Pauluse sõnul ilmutab seadus meie suutmatust seda inimliku jõuga täita. Jeesus ülistab seadust, et näidata, et isegi meie mõtted ja motiivid jäävad Jumala pühadusest ja puhtusest kaugele maha. Seaduse eesmärk mõlemas lõigus ei ole hukkamõist, vaid süüdimõistmine. Juhtida patustajat Kristuse juurde, et ta võiks saada muudetud. Ja Galatia 3:24 ütleb, nõnda on käsk saanud meie kasvatajaks Kristuse poole, et me saaksime õigeks usust. Ja 3. seisukoht. Mõlemad toetavad seaduse pühadust ja sisemist rakendamist. Paulus ütleb, seadus on püha ja käsk on püha, õige ja hea. Jeesus ütles, Mattuse 5, ärge arvake, et ma olen tulnud seadust või prohveteid tühistama. Ma ei ole tulnud neid tühistama, vaid täitma, ütles Jeesus. Ka Paulus kaitseb moraaliseaduse headust. Jeesus täidab selle, ilmutades selle jumalikku kavatsust. Seega mõlemad ilmutavad kuulekust, mis tuleneb armastusest, mitte ainult välisest vastavusest. Paulus ülistab seaduse pühadust. Jeesus ülistab seaduse terviklikkust. Mõlemad tunnistavad, et Jumala käsud on endiselt kohustuslikud, aga need peavad olema kirjutatud südamesse, mitte ainult inimlike pingutustega täidetud. Hebra 8. peatükk ütleb, ma panen oma käsud nende meelde ja kirjutan need nende südamesse. Ja Paulus selgitab, mida seadus teeb. See paljastab patu ja juhib meid Kristuse juurde. Jeesus selgitab, kuidas seadus toimib. See ulatub mõtete ja motiivideni. Koos näitavad nad, et seadus ei ole armuvaenlane, vaid vahend, mis meid selle juurde juhatab. Siin on nüüd 3 punkti, mis võrdlevad Paulust ja Jeesust
Jumala seaduse kinnitamises. Mõlemad toetasid seaduse jumalikku päritolu. Jeesus kuulutas, ärge arvake, et ma olen tulnud seadust või prohveteid tühistama, vaid hoopis täitma. Paulus kinnitas, seadus on püha ja käsk on püha, õige ja hea. Mõlemad tunnistasid seadust pühaks, peegeldades Jumala iseloomu ja tahet. Mõlemad õpetasid seaduse vaimset eesmärki. Jeesus ilmutas seaduse vaimset eesmärki, et kuulekus algab südamest. Paulus selgitas, et seadus paljastab patu ja juhib meid Kristuse juurde õiguse saamiseks. Mõlemad ei näinud seadust kontrollnimekirjana, vaid sisemise muutumise juhisena. Mõlemad osutasid täitmisele armastuse ja armu kaudu. Jeesus võttis seaduse kokku 2 suure armastuse käsuga: armasta Jumalat ja ligimest nagu iseennast. Paulus kordas seda sama öeldes, armastus on seaduse täitmine. Mõlemad õpetasid, et tõeline kuulekus pärineb armastuse poolt uuendatud südamest, mitte legalismist. Siin on 4 põhipunkti Jumala seaduse terviklikkuse kohta. Seadus peegeldab Jumala iseloomu. Jumala seadus peegeldab tema pühadust, õiglust ja Jumala armastust. See on täiuslik, õiglane ja muutumatu, sest see ilmutab, kes Jumal on. Teiseks, seadus on muutumatu ja igavene. Jeesus ju kinnitas, et seadusest ei kao ükski täpp ega ükski kriips, enne kui kõik on täidetud. Selle põhimõtted jäävad igaveseks Jumala valitsuse aluseks. Kolmandaks, Jumala seadus määratleb, mis on õige ja mis väär. Jumala seadus on moraalse käitumise standard, mis näitab inimkonnale, mis on patt. See kaitseb tõde ja õiglust nii südames kui ka tegudes. Niisiis mitte tänapäevased seadused ei määratle, mis on moraali standard, vaid Jumal, kes lõi maailma, kes lõi inimese, tema on määranud standardi. Neljandaks, seadus juhib meid Kristuse juurde. Kuigi seadus ei saa päästa, juhib see tähelepanu meie vajadusele pääste järele. Kristuses täidavad usklikud seaduse õiglust usu ja armastuse kaudu. Me just nägime, et see, mis varem tekitas Pauluses uhkust, takistas teda tegelikult uskumast, sest see varjas tema eest tõsiasja, et temagi vajab Kristust. Paulus räägib ärimaailma keeles tulust ja kulust, kui kirjeldab usku tulekule eelnenud vaimulikku nõndanimetatud raamatupidamist. Kuigi me ei taha sellele palju mõelda, on iga inimene vaimulik raamatupidaja ehk siis majapidaja. Varem kujundasid Pauluse majapidamist pigem oma aja juutide väärtushinnangud, mitte piibellikud väärtushinnangud, mida õpetas Jeesus. Pärast usku tulekut nägi Pauluse vaimulik raamatupidamine välja vägagi teistsugune, sest selle väärtuskaala muutus kardinaalselt. Judaismi käibevahenditelt taevas kehtivate käibevahenditeni. Tema, kes tuli taevast alla, seega siis Jeesus, saab taevast rääkida ning õigesti esitada seda, millest moodustub taevane valuuta, millele tema oli vajutanud oma kujutise ja andnud allkirja. Tema teab ohtu, milles on need, keda ta tuli mandumisest üles tõstma ja enda kõrvale troonile ülendama. Tema juhib tähelepanu sellele, kui ohtlik on kiinduda kasututesse ja ohtlikesse skeemidesse. Ta püüab mõtted eemale tõmmata maiselt ja suunata taevasele, et me ei raiskaks oma aega, talente ega võimalusi sellele, mis on täiesti tühine. Johannes evangeeliumi 9. peatükk jutustab loo mehest, kes oli pime ja nägi seejärel Jeesust selgelt. Jeesus ütles, et tema tuli maailma, et need, kes ei näe, hakkaksid nägema.
ning nägijad jääksid pimedaks. Mis saab olla väärtuslikum igavesest elust taevas ja uueks loodud maal? Ometi pimestavad maised väärtushinnangud nii paljusid selle tegelikkuse suhtes. Juba loomupäraselt konkureerivad omavahel see, mida hinnatakse siin maa peal, ja see, mida hindab taevas. Sarnanemine Kristusega ja hingede päästmine. Tänapäeva trendid võivad meid pimestada vaimulike pärlite ja selle suhtes, mis on tegelikult tähtis ning oluline igavikku perspektiivi silmas pidades. Pauluse elus toimunut ei saa kahe silma vahele jätta. Damaskuse teel kogetu tõttu vahetas ta oma seadusel põhineva vana elu Kristuse kohalolu vastu, et saada kasuks Kristust ja et mind leitaks tema seest, olid tema sõnad. Siin on tegemist pilku püüdva väljendiga, olla leitud tema seest, see tähendab Kristusest. Efeesuse 1. peatükis ta ütleb, nõnda nagu ta meid on valinud, tema sees enne maailma rajamist olema pühad ja laitmatud tema ees armastuses. 2. Korintuse 5. peatükk. Jumal on teinud patuks meie asemel selle, kes patust midagi ei teadnud, et meie saaksime Jumala õiguseks tema sees. Kolossuse 2, sest temas elab kogu jumalik täiusihulikult. Ja Galatia 2:20, ent nüüd ei ela enam mina, vaid Kristus elab minu sees. Ja mida ma nüüd elan lihas, seda ma elan usus Jumala pojasse, kes mind on armastanud ja on iseenese andnud minu eest. Mida sina arvad? Mida Paulus selle all mõtleb? Pauluse viite üle Kristuses olemise kohta on palju arutletud. Pole üllatav, et tõenäoliselt pärineb parim selgitus selle kohta Pauluselt eneselt, et Kristuses kokku võetaks kõik, mis on taevas ja mis on maa peal. Nii on Jumal kavatsenud algusest peale ja Paulus ütleb selgelt, kuidas see toimub, ent temast on meie olemine Kristuses Jeesuses, kes on saanud meile tarkuseks Jumalalt ja õiguseks ja pühitsuseks ja lunastuseks. Seega olla Kristuses, see sisaldab kõike, mida hõlmab lunastusplaan, alates meie intelligentsusest, milleks on tarkus, õigeks mõistmiseni, milleks on Kristuse õigus, ettevalmistuseni taeva jaoks, milleks on pühitsus, ja lõpuks ülendamiseni Kristuse teisel tulekul, milleks on vaieldamatult lunastus. Päästmine on algusest lõpuni Kristuse töö, meie heaks ja meis. Seega, saades kasuks Kristuse, on meil ju olemas kõik, mida me vajame. Filippi 3. Ja et mind leitaks tema seest, ütleb Paulus, ega oleks mul oma õigust, mis on käsust, vaid see õigus, mis tuleb Kristuse usu kaudu, see, mis tuleb Jumalalt usu varal. Siin tekstis kõrvutab Paulus 2 märksõna. Miks on seda vastandust vaja alati meeles pidada? Paulus hakkas taipama, et omaenda õigus ei olegi tegelikult õigus, sest seadus ei saa elu anda. Seda saab ainuüksi Kristus. Meie võtame selle vastu usu kaudu. Ja mitte lihtsalt igasuguse usu kaudu, sest Piibel ütleb, et kurjad vaimudki ju usuvad ja värisevad. Ainsaks päästvaks usuks on Kristuse usk. Ainult Kristuse usk kuuletus täielikult ja saabki ainult kuuletuda Kristuses. Kreekakeelne sõna usu kohta on pistis, tähendab ustavust. Nii et kui oleme Kristuses ja tema elab meis, siis elame tema usus meie enda usu kaudu temasse. Filippi 3 jätkab, ma püüan ära tunda teda ja tema ülestõusmise väge ja tema kannatuste osadust, saades tema surma sarnaseks, et ma kuidagi jõuaksin ülestõusmisele surnuist. Mitte, et ma selle oleksin juba kätte saanud või oleksin täiuslik, aga ma püüan kätte saada seda, mille pärast Kristus Jeesus on minu kätte saanud.
Vennad, ma ei arva endast, et ma selle olen kätte saanud. Ühte ma aga ütlen. Ma unustan kõik, mis on taga ja sirutun ees oleva poole. Ma püüdlen sihtmärgi poole, Jumala üleva kutsumise võiduhinna poole Kristuses Jeesuses. Kes meist on täiuslikud, mõttelegem just samal viisil. Ent kui te mõtlete midagi teisiti, küll Jumal ilmutab teile ka selle. Ometi, sealt, kuhu oleme jõudnud, astugem edasi sama rada. Kindlasti pole miski muu tähtsam kui tunda Kristust, mis tagab selle, et tema tunneb meid ja tunnistab meid Isa ees. Kuidas on võimalik teda tunda? Tema kirja pandud sõna kaudu, seda lugedes ja selles elades. Me ei saa teda tunda näost näkku, nagu said seda jüngrid. Aga väärib märkimist, et sellisele tundmisele vaatamata ei õnnestunud jüngritel ikkagi aduda tema sõnu. Ja see rõhutab meie vajadust püha vaimu juhtimise järele. Mida rohkem me teda tunneme, seda lähemale temale tuleme, sest kogeme tema ülestõusmise väge, mis äratab meid üles uuele elule. Veel üks võimalus jõuda Jeesuse lähedal on tema kannatuste osaduse kaudu. Iga läbikatsumine, iga kannatatud valulik kogemus aitab meil tunda ja hinnata rohkem seda, mida Jeesus meie heaks tegi, ning aitab samuti selgemini mõista teda ja tema tahet. Kolmas võimalus Kristuse lähedale jõudmiseks on püüelda sihtmärgi poole. Aga mis on sihtmärk? See on tõlgitud sõnast, mida on Uues Testamendis kasutatud üksnes siin, skopos, ning mis tähistab võidujooksu finišijoont ja võitjale antavat tasu. Paulus nimetab seda Jumala üleva kutsumise võiduhinnaks. Just nagu Kristus suri, tõusis surnuist ja läks tagasi üles taevasse, nii kutsub Jumal meid vastu võtma sedasama taevast tasu, igavest elu. Ilmselgelt ei ole me seda veel kätte saanud. Meid ei ole veel tehtud täiuslikuks selle sõna täies tähenduses seni, kuni meie alanduse ihu pole muudetud tema äraseletatud ihusarnaseks. Aga tundes teda ja paludes iga päev tema kohalolu meie ellu, püüdleme sihtmärgi poole, olla igal võimalikul viisil juba Jeesuse sarnane. See on see üks, millele Pauluski oma tähelepanu suunab. Just nagu võidujooksu joostes ei ole meie tähelepanu suunatud sellele, kus oleme olnud või kes meid jälgib. Meie tähelepanu on suunatud üksnes ees olevale, taevasele võiduhinnale, mis meid ootab. Siin esitatud kujundlikkus on värvikas. Jooksja kogu tähelepanu on sihtmärgil. Ta pingutab iga lihast ja kummardub ettepoole, et ületada finišijoon kiirelt. Miks on väga tähtis oma teekonnal Jumalaga mitte vaadata tagasi? Vähemasti mitte tagasi oma pattudele ja ebaõnnestumistele, vaid hoopis ettepoole sellele, mida on meile Kristuses tõotatud. Seda sel põhjusel, et vaatamise läbi meid muudetakse. 2. Korintuse 3 ütleb, aga meie kõik, kui paljud siis? Kõik, kes katmatu palgega vaatleme issanda auhiilgust otse kui peeglis. Muutume samasuguseks kujuks aust ausse nagu issanda vaimust. Inimene, kes tahab kujundada endast tugevat harmoonilist iseloomu ja elada täiuslikku kristlikku elu, peab andma Kristusele kõik ja tegema tema heaks kõik. Meie lunastaja ei võta vastu poolikut teenimist. Iga päev peab kristlane õppima, mida tähendab allutada enese mina. Ta peab õppima Jumala sõna, uurides selle tähendust ja kuuletudes selle õpetustele. Päev-päevalt töötab Jumal koos temaga, täiustades tema iseloomu, mis kannatab välja ka lõpliku läbikotsumise. Päev-päeva kõrval peab ka usklik ise viima nii inimeste kui inglite ees läbi seda ülevat eksperimenti jutumärkides, näidates, mida evangeelium võib teha langenud inimolevuse heaks. Need, kes ootavad peigmehe tulekut, peavad inimestele ütlema ja seda valjusti. Vaata,
teie Jumal. Hanastusrikka valguse viimased kiired, viimane armukuulutus, mis maailma antakse, on tema armastusrikka iseloomu ilmutus. Jumala lapsed peavad ilmutama tema au. Nad peavad oma elu iseloomuga näitama, mida Jumala arm on nende heaks teinud. Näita sinagi maailmale, mida Jumal sinu elus on juba teinud ja mida ta veel teeb. Õnnistatud päeva sulle!